Уус Алдан улууһугар Саха Республикатын гражданнар көҕүлээһиннэрин сайыннарыыга департамена олохтоох бэйэни салайыныы усулуобуйатыгар гражданское общество институттарын сайыннарыыга усулуобуйа тэрийии диэн төгүрүк остуол ыытта. Манна Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Таатта, Томпо, Чурапчы улуустарыттан кэлэн кытыннылар. Социальнай хайысхалаах коммерческай төрүтэ суох тэрилтэлэр Россия уонна республика граннарыгар кыттан эбии үп киллэринэн нэһилиэктэрин сайдыытыгар төһүү күүс буолаллар. Уус Алдан улууһа биир оннук бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Онон кинилэр опыттарыгар олоҕуран бу төгүрүк остуол ыытылынна. Уус Алдан улууһа бу биһиги департамеммытыгар үчүгэйдэртэн биирдэстэрэ. Ол курдук бастакы даҕаны иккис да конкурстарбытыгар кыттыылара сүрдээх көхтөөх уонна түмүктээх. Аны таһынан өссө Россия президенин граныгар эмиэ хоппут тэрилтэлэр бааллар. Ити биһи республикабытыгар ахсаан аҕыйах. Олортон биирдэстэрэ. Төгүрүк остуолга департамент ыытар үлэтин сиһилии билиһиннэрдэ. Бырайыак суруйан граннарга кыттыы сылтан сыл элбээн иһэрин бэлиэтээтилэр. Ааспыт сылга 161 бырайыак киирбититтэн 35-э гран ылбыта. 4 сыллаах подпрограмма ылыллан турар поддержки некоммерческой организации. Бу подпрограмма быйыл сүрдээх улахан наградалан турабыт. Бу Александр Починок атынан наградаламмыт Россияҕа үһүс миэстэ буолбут биһи программабыт аан бастаан. Уонна Общественная палата Российской Федерации питинэн биһи некоммерческай секторбыт Хотугулуу Илин федеральный округка бастакы буолан турабыт. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн 2023 коммерческай төрүтэ суох тэрилтэ регистрацияланан үлэлиир. Хайа баҕарар нэһилиэккэ элбэх общественнай түмсүүлэр бааллар. Ол гынан баран регистрацияны ааһыы докумуоннарыгар уонна отчуоту туттарыыга ыарахаттары көрсөр буолан үгүстэрэ кыайан граҥҥа кыттыбаттар. Иккис күн «Жизненный цикл проекта» диэн темаҕа Виктория оҕо благотворительнай фондатын сыаналааһыҥҥа специалиһа, эксперт Наталья Тюшкевич Москваттан кэлэн тренинг ыытан граны хайдах суруйууга уонна олоххо киллэриигэ элбэх сүбэлэри биэрдэ. Я большой опыт получила от того, что делается вот в улусах Якутии, чего люди делают на собственной, по собственной инициативе, на энтузиазме, на даже без финансовой поддержки, какие дела делают, это очень радует. Алтынньы манныгы күнүттэн 29 күнүгэр диэри Россия президенин граныгар, онтон республикаҕа алтынньы 9 күнүттэн 29 күнүгэр диэри үһүс этапка докумуоннары тутуу ыытылла турар. Быйыл граҥҥа хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх проект кыттара былааннанар. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.